Садоба укте, мандагаттах без көрүңнях, өй аньюта бастакы жопынгы ұтылынна. Анатолий Еремеев атынан республикадағы күрекқа 10 сетті хаманды кытынна. Кеңнік білдерінен Садоба анью сақасыргер 1999-19 сыллақтан ұтылдар. Бұл сұрыға күректі хейне бастакы жопын жағалтата онна Анатолий Еремеев аймақтары тірейділер. Көрсіхуге қаңалас, онна мене қаңалас ұлыстарын нәхелектері кытынналар. Анатолий Иванович Еремеев, Әлбәк салыр ұсталырыгар бұл көріңінен ойнау бұта, бәйті спортсмен, үмтезәс, Әлбәк көріңдерге ұрыйонға, республика кейсіпет кейіп, оған Әлбәк оғыны жарықтан, құмандық ойнылыға тағаттағы кейбігітінен кені кәрейігер бұл ойнылы тәрембіт ойнылыға жағы бұл. Құғыларға Покровскайда көйірі болақтарыны бұйырыға майалар кәлінді бүйрөчік оның көйен тақсанын үйрілерігі түйлері ұлақан. Тоғы етіқат олық тақтыр, қағамары жетсерге Убастывы бирек анады, окуна мұры көйбеттері жүгей бұл.